Meunan cit kamoe nyang muda-muda, leubeh seudeukah gurông chik, tatem jak boh-boh pakèt keu aneuk inong droe. Boh lé pakèt, bloe lé mi teungoh malam, minta martabak teungoh malam, habéh péng dai-dai that keunan. Wathon tajok-jok, iwoe teungku Samalanga ilakèe laju, teungiek-ngieklah mereka itu. Tanyoe nyang jok-jok, gob nyang meukawen. Kok seudeh teuh. Maka banan peugah nyan nyang ka icok gob, bak ujong teubiet tu hana jodoh. Laén pun peugah maka icok gob. Keujeuet ketimbang tapeuseunang nyan ilèe, tapeuseunang ureueng chik dilèe ma ngon yah. Adak tagalak abéh that na geupakè lé Allah keu ngon nyan pakri deh. Karena Allah awalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Jadi, ah geupeuakhé lé Allah keu ngon nyan pakri deh. Keujeuet aneuk muda nyoe galak keu inong bèk abéh-abéh that, ah geupeuakhé keu ngon nyan bèk dijik pluek kuat rot jalan teuh. Meunan cit inong hana peugalak abéh-abéh that keu aneuk agam, bèk jép Baygon teungoh malam. Sekedar mantong, sekedar. Meunyoe tanyoe galak keu sidroe ureueng agam, han tajeuet peugah-peugah, keubiet han tajeuet peugah, tapeutheun galak sampai meuninggai bak peutheun-peutheun galak. Nyan meunyoe meuninggai, nyan meurumpok pahala syahid nyan. Meurumpok pahala syahid nyan. Meunan cit kamoe agam galak keu ureueng inong han tajeuet peugah, keubiet kamoe peutheun. Han jeuet peugah, han jeuet peugah, keubiet han jeuet peugah. Sabab jih beureutih tadi. Kamoe beureutôh hi. Han jeuet peugah, peutheun galak keu aneuk inong. Bak peutheun-peutheun meuninggai kamoe. Nyan kamoe meurumpok pahala syahid, karena tersiksa batin kamoe. Nah, meunan cit sama-sama. Keujeuet galak bèk peugah-peugah laju. Nah, makanya, meunyoe na mak, na ayah, ya bantu mak, bantu ayah mantong. Meunan cit aneuk inong. Gata nyang dara-dara pih leubeh teuingat keu awak tanyoe sudah makan, paih gét teuingat. Nyang bloe breuh teuingat. Nyang tanyong-tanyong adék sudah bobok, paih gét teuingat. Nyang bloe panteue teuingat. Nyang tanyong-tanyong sudah mandi, paih gét teuingat. Nyang kuhmon teuingat. Kaji nyang teuingat ureueng chik ilèe, nyang mantong na jak kunjong, nyang hana lé jak bak kubu. Jak bak kubu. Uroe-uroe raya woe bak mak, woe bak mak uroe raya. Nyoe woe bak mak uroe raya, puwoe u Nabi saboh pak. U Nabi woe ribèe teungoh saboh pak. Aneuk lhèe boh, peurumoh saboh, lakoe saboh, limong ipeunoh Honda Nmax. Trok rumoh mak, iéh lhèe malam, breuh mak dikham pang habéh limong ipajoh. Aneuk pih hana batat, bong blam ka beu ipot, teubèe ka beu iwiet, boh rambot ka beu ipot. Uku ya Allah. Pangkai u Nabi. Nyan watèe jak woe lakèe manok lôn dua boh. Mak neubi manok dua boh. Geukheun lé mak, haji ukeue bèk kawoe lé. Kawoe kah ka meutamah dan ngana habéh. Calon-calon peusiksa ureueng chik saja bu. Jadi sayang keu mak, sayang keu ayah. Kan mudah. Karena jalan menuju syurga kan bak mak ngon ayah. Ureueng durhaka mak ngon ayah adak meumalem teuhenti tamong syurga. Walau aliman, walaupun malem geuh. Tapi meunyoe durhaka mak ngon ayah, nyan ka meutheun jalan menuju syurga. Tapurôk ie mata mak, meulikot meukeue sama durhaka. Meulikot meukeue sama durhaka. Kaji apalagi tanyoe sering meurupah-rupah warisan. Putôh-putôh keuluwarga. Watèe meuninggai mak, meuninggai ayah, meurupah keuluwarga, meurupah warisan. Nauzubillah. Maka neupeugah, kalau pingin kamu lihat isi neraka berjalan, lihatlah orang yang sengketa warisan. Nyan isi neraka berjalan, geupeugah. Sayang keu mak, sayang keu ayah. Bèk lé peuke-peuke. Warisan duek na nyang keunong cok ju. Memang ureueng agam dua bagi, ureueng inong saboh bagi. Nampak? Soe le? Aneh droe ureueng agam. Salah bileueng droe nyan. Peue le ureueng inong, le ureueng agam nangku ureueng agam dua bagi, mislu unsayain, ureueng inong saboh bagi. Memang meunyoe kalon takasat mata memang le ureueng agam, tapi bang pada dasar jih le ureueng inong. Kamoe le geubi ureueng peuteubiet, droeneuh dit geubi ureueng preh. Di kamoe meucok harta 40 juta, droeneuh cok 20. Di kamoe 40 juta, jak lakèe rah barô. Rah barô yum 10 manyam 30 juta, deungon 10. Droe lôn cok 20, tiba-tiba trok linto tepi punti, lakée droeneuh. Imé jeulamé 10 manyam, 30 juta, 20 tamah 30, 50. Di kamoe dari 40, 10 ngai. Makanya, i kamoe le geubi lam agama, karena kamoe ureuëng peuteubiet, droen di geubi ureuëng preh. Neucok péng 20 juta langsong bak toko meuh, 20 juta. Sôk ujong meuh bulat bak jaroe, meuh bambu. Teutok khauri cipék-cipék mong droe. Tanyong lé ureuëng rayeuk that meuh warisan. Makanya, bék meupaké-paké harta warisan. Data nyang ijok cok ju lapang dada. Daleh pih tacatok meunan ata meusaboh catok tacatok. Lheueh meuninggai mak, lheueh meuninggai ayah, cok ju. Teuh nyang ibi teurimong lapang dada. Karena tanyoe meunyoe na meukeumat ngon hati deungon ureuëng syik lam kubu, ureuëng syik lam kubu jeuet geudoakan pada tanyoe, cuma keudroe ka jeuet lé. Keu tanyoe jeuet. Karena watée tanyoe taseudeukah keu mak, geuintat lé malaikat bak mak tanyoe, "Ya fulan bin fulan, nyoe hadiah pahala bak aneuëk gata nyang na di Lhoksukon." Geujaweueb lé mak, "Alhamdulillah, ya Allah, neubi keu aneuëk lôn fulan, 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 fulan." Nah, keu tanyoe jeuet geudoa, keudroe ka jeuet lé. Dan meujeuet keudroe hana lakée lé bak tanyoe. Makanya, meunyoe peureulée meukumat hubungan deungon ureuëng syik, sering-sering seudeukah, sering-sering baca Yasin, kasat keu mak, karena mak nyan na hubungan ngon tanyoe. Nah, teukalon lam kitab lagée nyan teuh, insya Allah. Makanya, meunyoe mantong mak, jak kunjong, woe uroe raya. Meunyoe hana lé mak, jak bak kubu, jak kubu. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat, soe nyang jak bak kubu ayah uroe Jumat, nyan geubi pahala haji dan umrah sempurna. Nyoe haji gohlom leupah, umrah gohlom leupah, jak bak kubu ilée. Ini lakoe ho nyan, jak umrah. Peue umrah likot moh, oh hana teupat lé droeneuh. Soe nyang jak bak kubu mak, soe nyang jak bak kubu ayah, geubi pahala haji dan umrah sempurna, khusus uroe Jumat geubi pahala lé Allah. Nyang keunan raseuki tanom ureuëng syik binéh rumoh, tiep-tiep tateumé kunjong. Nyoe kubu mak lam uteuen meudatuho tan lé. Batée-batée até troyong meurumpok. Batée nisan até troyong, até peugleh lôn teueng meutak. Peue ka, habéh cuméh parang lôn. Bang geulimong, oh ku ya Allah, batée mak lôn nyang ho ka iba. Idum nan treb kubu mak hadong sabu-sabu, batée-batée nisan ka deuh. Jak bak kubu bi saleuem. Saleuem lhée boh, na saleuem wajéb jaweueb, na saleuem hanjeuet tajaweueb, na saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem nyang wajéb jaweueb, saleuem nyang geubi seuiman seuagama. Seulôn bi, "Assalamualaikum," lôn bi. Droen jaweueb, "Waalaikumsalam." Wajéb jaweueb. Tapi meunyoe neujaweueb, "Waalaikumsalam," pahala 10 geubi lé Allah. Maksud neujaweueb lom, "Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah," nyan pahala 20 geubi. "Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh." Nyan baru 30. Tapi ureuëng droen insya Allah mandum awak 10. Assalamualaikum, salam. Piôh, piôh ujong. Keupeue piôh, tamah lom ilée. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Nyan malée tu. Tapi meunyoe saleuem rineng gak roh. Assalamualaikum. Ha. Gak roh rineng. Kamoe agam meugeuleuh na. Ai gong. Ai gong, na duput ai gong. Rineng gak roh sini, rineng teuh jak kumunjung-kumunjung ureuëng ninggai, uroe keulimong, uroe keulhée, uroe keupeuet. Assalamualaikum. Gak roh. Waalaikumsalam. Piôh. Piôh ujong. Pakon geutamah, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nyan dapat pahala 30. Nyang wajéb jaweueb seuiman seuagama. Wajéb jaweueb. Alheuh nyan saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem lam salat. Lôn deungoe Maghrib. Rupanya di demo na mikrofon. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum deungoe saboh meulasah. Waalaikumsalam. Bék gak jaweueb saleuem lôn. Geubi keudroe maséng-maséng, kareuna nyan saleuem hanjeuet jaweueb. Dua, tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Saleuem kuburan. Soe nyang rumpok kubu, bi saleuem. Seupama kubu, kubu nyang bék kuburan kafé. Kareuna kuburan kafé hanjeuet kheun-kheun almarhum. Bék teuh meurumpok kuburan kafé cukéh ngon, "He, kubu almarhum." Oh, hanjeuet. Takheun keu almarhum, karena makna almarhum ureuëng nyang geubri rahmat. Makna almarhum ureuëng nyang geubri rahmat, hana jikheun keu almarhum nyan. Cari kubu Teungku Imum, kubu Pak Geuchik. Nyan jeuet. Mudah-mudahan Pak Geuchik nyang mu. Nyang geubeuet tanggol bèk banjir lé. Droe mantong banjir Pak Geuchik. Ha, saleuem nyang kuburan, bi saleuem. Ya, tapi watèe tabi saleuem bak kuburan, hanjeuet geujaweueb. Hanjeuet tadeungoe geujaweueb, "Assalamualaikum ya Ummi." "Waalaikumsalam." Ya, ha? Tapi hanjeuet tadeungoe. Nyan jeuet tadeungoe, hana jeuet bi. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Piôh, piôh." "Bèk, bèk, bèk, Mak, meukarab bacut." Han tajeuet bi nyoe, memang han deuh tadeungoe, tapi tabi. Nah, watèe jak bak kubu, setiap Jumat kunjungi kubu ureuëng syiek, nyan dapat kemuliaan.